Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, partagez le direct. Haukaya, si riko urongowa, riko uwana ne zembi, si nde djo dja dje rongowe, nana ndje ndrongoze mwanama, ika mumstehi, Mbatli Junior, ngandjo ndjeni mrongozi. Oka ngunidjuo ngamumdjuo. On se connaît très bien. Haukaya, ika ngapvo ko uhimilia owanawashe wa Komori. Ika ngapvo ko unika conseil wanawashe wa Komori. Ngami parmi. Ngami parmi raha nawe. Zo ndzo ndje nuhambi. Yo nde mana ndzo ndje nifanye message inu. Mrongoze mwanama Mbatli Junior. S'il vous plaît. Nirongoze Mbatli Junior. Ye mwanama mwandzani wangu. She makalima kaurongowa pvanu. Ndo nandzo ndje nimrongoze. Ka ngundjuo ngamumdjuo. Ngandjo mrongoza shi ubinadamu, shi unanya. Sha ngamdjo nuhurongoze makalima shi ubinadamu. Haukaya, nganyi hama msiuha. Nganyi hama zankili zanyu kazitsi. Hama pvanu TikTok inu ya djana. Wako conseil wanawashe watru ndasi. Nanyi nganyi danyi nao ngamwaremao makoti. Watukufu, nampartage video yangu. Haukaya, si hwamba avec le respect. Djeli ka Mbatli Junior akauhe harumwa réseaux sociaux, ya lancer fundi watru message, kadja irongowa en privé. Ngudjo bahari yeye nde udjo djuwa yambe, yeye nde udjo djuwa yarongowe, yeye nde udjo djuwa yarongowe shi utsovu adabu. Yo nde mana mi turamu nakaudja ndje nimrongoze, tsina mrongoza shi utsovu adabu. Haukaya mwanamme, mi mwanamme. Mi tsina rongoza mndru shi utsovu adabu. Sha ngandjo ndje nimwesheleze zindji, yazidjuwao yatsuka uwana nizo harumwa TikTok. Wakati kao ngari amino kaho udjimlifu waho wanawashe hatru. No udjimlifu. Ho udjimlifu waho wanawashe hatru. Wontsi pia. Ngwadjo ka si wa respecte si wandza. Ngwazidjuwao. Wanawashe hangu ngwa amino ukaya mi uwanika conseil depuis très longtemps. Harumwa réseaux sociaux zapvira nayi. Rezipvirao nayi sur TikTok. Yo uko umwambia nuka c'est pas normal ndami. Ngam amini ka fundi Said Mohamed Djibril. Yeka hafanya message. Ndapvo kaide uko uwana ne mafundi ngwao wendji. Yeye nde uko uwana ne ze ndrongo zipviro nayi harumwa réseaux sociaux ne mafundi ngwao wendji. Uko uwana nizo. C'est qui qui m'appelle ? Message yinu ngamwandzo iwaswili wanadamu walo TikTok. Ikao muwastehi. Ngamwastehi. Ri amino ukaya ngapvo mafundi watru ikao walo TikTok. Izo wakohamba pia. Si washukuriya. Hauka ngapvo Ustadhi Husni, no wananya. Ikao ngwawanao ne zembi zidjiro TikTok. Wao ndo wakaubidi maudu waheye pvanu warinike leso eka yamba rindjiya nayi. Sha tsi mwanadamu yao ikao ngudjo heya yazine. Yafanye batani na ulaba. Ili yahundre vues. Yake ka conseiller owananya. Hauka la plupart yahatru wendji rilo TikTok. Wanashe hatru na nasi wanaume. Ridungu wo mndru wa shetwani. Riamini uka à partir ya video ila, wendji waho wanashe hatru waelewa. Ngwaelewao. Ngwao harumwa Samina Antoine. Hayini ufanyo message yarongowao. Ngudjelezo, ngudjambilio ukaya non. Ritsabe makalima mayi ritsidjo capturewa. Masha Allah. Yapvo yamba apvo ngapvo leçon. Yapvo yamba yapvo wanashe hatru ngwaelewao déjà ça parisa leçon. Watukufu. Tsika udja pvanu ndje ndrongoze mwanama. Ka wode mwanama. Mbatre Junior. Mwambiye uke makalima kaurongoa makalima shibatwani. Ya shimwetwa mtiti. Wakati kawa uka harumwa réseaux sociaux depuis très longtemps. Mwanama Mbatre Junior, est-ce que t'as déjà parlé à tes sœurs qui sont dans les réseaux sociaux, sur Facebook, ze mbi ikao ndo wazifanyao? Eka ngauna message wabidi urongowe. Mwanama, mon frère, ibidi urongoze wanashe hatru walo TikTok. Kudjahundra ni conseil, ni makalima uyambia, wanashe hatru waelewe. C'est pas que maintenant, depuis très longtemps. Eka fundi Djibril wafanya helila, ndapvo yakozao, haukaya yende fundi mdzima, harumwa mafundi, riamini uka fundi Djibril, ndo uwano ne zembi. Pia, s'il s'agit maesha harumwa entsi ya Komori. S'il s'agit usilamu harumwa entsi ya Komori. S'il s'agit ndo uwana zembi harumwa entsi ya Komori. S'il s'agit ndo wana Komori ndao na indaye. Apvo mon frère, utsidje uhundru makalima na uhundra nvuu, djo udjwamba ukaya yende pvwana shwa Komori, yende pvwana shwa Komori sheo. Ratse batania, ratse cinéma. Ngapvo fundi uko usoutenir wanashe wa Komori, hama fundi watru. Eka fundi watru hamba makalima harumwa darasa, ila hamba fiki. Kaitsina mndru amba ukaya yo handza remo dingoni. Kaitsi sawa na mndru amba ukaya yado vumbwa hosoni. Na upvuwa djao, na upvuwa djao. C'est pas pareil. Je te le dis, c'est pas pareil. Mon frère, eka ngauna makalima ya hamba yarongoza wanashe hatru depuis très longtemps, mlo harumwa TikTok, mlo djuma ufanya batwani na ulaba, na mzino wa vi utsona tamradi, na maudu ngadjo kaura ntsi ye dunia inu. Yapvo tsi mndru abidi djo udo pva fundi sheo. Hauka fundi Djibril kahamba ukaya, o wanawashe walo TikTok ngwao usawa ne bahari, yapvo kadja wadeya. Ngamrudi nuhambi. Yapvo kadja wadeya. Hauka wanashe hatru ngwa exagéréo. Lo kalima la utsonga wanashe hatru wao waelewe. Ya ukaya ezo wafanyao tsi ndjema. Hauka wanashe hatru la plupart yahao, owendji wahao, riwarongoza, ngariwarongozao. Ze mbi ikao ndo wazifanyao, na wendji wahanyu, ngamtsongo utso wanashe hatru ze nguo, en privé, hau wa demander mafoto hau wazimangani Farantsa. Izo ndjo kwandza nimwambieni. Izo ndjo kwandza nimwambieni, haswa haswa nambe mwanama Mbatre Junior. S'il vous plaît, pense un peu. Si tu as des choses à dire, za bandi watsuparo fanya live, hau wafanya warongoa harumwa Facebook, wakose wanashe wa Komori warongoa nayi. Watsuwa uze nguo, waambiwa wanashe waho wala, wanashe hatru wala. Izo wakaurenda ka c'est pas normal. Wakati kao wendji waho wanashe hatru. Depuis très longtemps, tsi le video ila. Video zindji. Ikao huziwono, huziwono, mon frère. Mbatre, est-ce que t'as fait quoi? Huwanika conseil. Ngodjo uhundre maso bali fundi Djibril. Hahamba ukaya. Kairi bahari. Raha no wanawashe walo TikTok. Ngudjo kaya ngapvo wema wambao ze darasa. Ngapvo wema ikao waria Mnyezi Mungu. Sha hula ngapvo mbandru kwamba exagération. Kudja paro hundra namna wenda wa conseil wanashe hatru. Là, tu trouves le courage de venir parler du mal à notre fundi. Ngo hundro courage. Udje urongoze fundi watru nayi. Hama wewe sawa naye. Izo uko ufanya TikTok, uzina na buzz. Sisi izo uko ufanya dans les réseaux sociaux pour donner des conseils à nos mamans et nos sœurs. Mon frère Mbatre Junior. Hundjia nayi, hurongoa nayi. Ratsi cinéma be makalima fundi Djibril yambao, katsi sawa ne mabatwani yafanyishao. Hawe batwani ya himwana, ya wanashe hatru wafanya ila. Wanashe hatru watsa soma hawaelewa. Ngamwandzo nambiye nusu ya wana makaseti, walo TikTok, wafanya commentaire za kiulaba. Watso udjirande compte kazila zipviri nayi. Dawazo yadwenda pvale uzigaro heza madjibu. Na ufanya ulaba. Ula tsi ndo binadamu. Ngarudjo hufa ntsi dunia inu. Fundi Djibril, c'est obligatoire et c'est bien ce qu'il a fait. Parce que wanashe watru kwatsukiri welewa. Wanashe watru kwatsukiri warambuwa. Wanashe watru ngwao wadziro. Wanashe watru warongozi hata kwatsuelewa. N'oublie pas que moi, rangu 2018 jusqu'à maintenant, mwambi wanashe wa Komori watsikubali wafanye mafoto hawazi. Watsikubali wafilmewa. Na ngono ka à chaque fois, ngwafanyao mafoto hawazi, ngwafilmewa. Nyumeni pvanu tsifanya video ya wanashe hatru wa Komori. Wakayi ho Mayotte, wandjia harumwa bato, ya hauna mastar, waka udofanya ushamfu, wodjifilme pvo wahelwa wo ni Maafrika. Yapvo ngamwandzo rambe wanashe wa Komori dje, rambe wanashe watru dje, ritsehe, riwatsese, ritsifanye namna wadjuwe ukaya zinu kazifanyiwa, zinu kazirendwa. Ngamweshilo video naifanya juzi, ya wanashe watru watimizi wane, waka ufeta anniversaire harumwa bato, ndaona Maafrika, ikao harumwa bato waka udofanya ushamfu, waka uhelwa na ushamfu, wadodjifilme harumwa bato. Wandru wawao na wapvesha wandru hawo harumwa Snap. Izo nde djoka utsonga ritsimwambieni. Izo tsi ani, pvanyinga nganyi dje nyinyi. Nganyi TikTok kamtsundra namna, makadja fundi Husni, no wasaya, mahundra malezi, makosi wanashe hatru, sha ngamhundru bari fundi, hamba ukaya. Kayire bahari, hawana shole TikTok wa usawane bahari. Si il a dit comme ça, il a pas parlé mal, ngamrudi nuhambi. C'est pas insulte. Wale kamba Burundi, Burundi c'est pas ushamfu. Iyo façon ya sisi relewao. Sha ho uvumbuwa wo ushamfu wanashe watru waka uwamba pvala. Neze batani mko uzamba. Izo ngizo sawa. Na mndru usomeso. Rantse batani yaho rantse cinéma. Eka ngaona makani mawu ya babu mwanama. Mbatre Junior. Yenda mbi wanashe hatru wana usiku waonao TikTok. Alors que t'es l'homme de TikTok. Pourquoi watsuparo wanika conseil? Pourquoi watsuparo warongoza? Pourquoi watsuparo wambia? Wo baye hanywa hudaza, hudungu ze jeux, hudungu ye batani. Finalement ngo hundro namna. Mon frère, udje pvanu udamba hari fundi Djibril havumbua, hari kayiri, ye wanashe walo TikTok sawa ne bahari. Tu vois pas ce que nos sœurs faisons. E wako wawaniliando, ngam amini ukaya ngasi wanadamu wane harumwa réseaux sociaux. Ndami, Ahmed Kiko, Fundi Djimba, Mohamed Abdou, si wani wambia wanashe wa Komori mtsikubali mtsula ze nguo, mtsikubali mhadalo na wanaume wa Komori. C'est nous qu'on dit. Ici, il y a mon frère Muslim Ben Moussa. Toi, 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 mon frère. T'es mon petit frère. Si tu as des choses, tu peux donner des conseils à nos sœurs. C'est pas que la première fois. À chaque fois, wanashe hatru. Wotsulo amba mafitsi sur TikTok. Est-ce que nyi wanika conseil? Nyi kamdo wanika conseil, mlitso cinéma. Ngamwandzo ndjo ndo wambia en privé. Na si henu suku ngarwambiao. Henu suku ngarwaniliao. Henu suku ngarzambao. Hazamba. Pvanyi dje nyinyi. Mbi ngazifanywa henu suku rizambao zitso uzia. Ngaridjo pvira harumwa namna ikao wanashe hatru ngwadjo uyelewa. Wanashe hatru ngwadjo urambua. Wazie. Daurisa. Mmono kanga wata video ya capture wa ya sisa dans le réseau. Walo mwanamshe amba ukaya ilage. Ile ntsapvo ya Latwif. Kamlatsu mari ya Mnyezi Mungu. Ngamandzo mdjinike. Hama pvanu kamtsudjuwa ka fundi Djibril. Depuis très longtemps. Yo hamba, yo mwambiani pia. Hewe kamweshelea, kamfahamu. Kamfahamu TikTok. Kamfahamu TikTok. Yo mwambiani. Kamfahamu TikTok. Depuis très longtemps. Mdjino nde kanyi nde major wa TikTok. Hama yapvo kadjadjo shinda rafanya ze direct. Na pvo ngadjo kanga wanadamu wendji walo yapvo wasomesa we dini. Waeleza we dini. Mndru dja Mbatwa Junior, il a trouvé le poids de venir insulter, de parler du mal à notre fundi, wakati kao yeye, ika, kadjahundra namna ya urongoza wanashe hatru. Namletse zibatani zanyu ngarumwambiaoni. Namletse zibatani ngarumwambiaoni. Ngamlidjo ka on est des hommes à hommes. Si wanadamu wa réseaux sociaux. Si wanadamu wa réseaux sociaux. Si wonana si kado tsatsayi. Mndru latsi make fundi watru respect. Parce que kanga pvo ukozo, harumwa mafundi walo wa Komori pia, yende wa mwando uko ukoziza ye Mkomori. Hauka ngamonao, izo yazifanyao. Yende wa mwando, yende mwanadamu yasubuti yarongoza Nakim. Ulo Mayotte, harenge risque, hamrongoza, hamwambia Nakim, na pvo ngapvo mafundi wendji, kadjasubuti, naye hadjuwa ka ngudjo deziwa. Holewa, yapvo katsina droit, ye mwanama Mbatwa Junior, yahemba na damba ukaya, fundi yedjao, yedjao hananyi. Namhundre namna mdorongoza wanashe hatru, Ba ngarombo Mnyezi Mngu wanashe hatru à partir ya zila, zizie. Ngapvo mwana Mabi for you. Ha effacer TikTok. Haukaya. Raha fundi Djibril djarongowa mi nde narongowa. Zitsambaliya ize video za wanashe hatru zila de harumwa page zindji. Pour donner des conseils. Yeka fundi Djibril haheza, haonesa ye message, hawe video wanashe hatru ila. C'est parce que ili waone ya ukaya maudu wazifanya ngwadjo hweziwa. Ila hamba leçon, ila hamba alerte. Apvo lo ngarimwambiyaoni, nyi wanashe hatru mtso udjiste, mlo harumwa, mlo TikTok, mpao mwaha. Yeka mwamba uka ngwao sawa ne bahari. Yapvo iyo question ya ukaya mwelewe ubinadamu ukaya windji wahanyu, mlo TikTok, ngari amini uka depuis maintenant ngamdjo uyelewa mdji ankili. Intsi video ya mwando, ya pvili, tsifanya video zindji harumwa TikTok. Mmono zindji ani za TikTok, ya umwelezani ukaya hewe, TikTok ntsi ubinadamu. Wanashe hatru, ngamwendao pvala musundu weze nko, ngamwendao pvala mufanya batani, mufango za ushamfu, muhamba ushamfu, kamri ya Mnyezi Mungu, izo si umwambiani depuis trop longtemps. E wandru hama ndanyi mwarongoziwa, mwarongoziwa, mwarongoziwa. Mtso uyelewa. Ngamwandzo dje ndo mwambiani, na pvo kamtsukiri mwaelewa. Wanaume hanyu makaliboshi ya wanaume, walo TikTok. Nde ikao okwakana hikima. Ngamvumbwe makaseti ya wanaume wa TikTok, ikao kwadjorongoza wanashe hawo. Sha ngadjo ka ngapvo ze husni, ngapvo ze teje, ngapvo wanadamu wendji, Mnyezi Mungu nawadjaze heri, owa urongoza e wanashe hatru, owanika conseil. Yapvo ngarandzao mndru yahundre namna yafundise fundi Djibril, yaumbise fundi Djibril. Yamumbise, wawane ne zembi. Haukaya ika ngapvo ko wana zembi za huwana washe wa Komori, wo twiramu na fundi wahe. C'est la vérité. C'est moi et mon fundi. Sha tsi ndanyi. Yapvo mkauda mwakentsi, ye mwanama mbatli yadje, yarongowe, ba ye nde ulona, yadjo subuti yambe, mndru natsitsoze fundi hatru adabu, ngarimwambiyaoni. Fundi Djibrilu, ola fundi kakadjamba, kadjazonesa. Mnyezi Mungu kana ukaradhi. Hazamba, mwone haya, mzie, parce que rimwambiyani mbapvi mbapvi kamtsuelewa. Rimwambiyani doucement, doucement kamtsuelewa. Yo nde mana ridjo dja rimwambiyeni vérité. Yo nde mana, pvanu nganyi hama nganyi madjinu. Mdiwaza ka pvanu mi tsizamba, tsizamba, tsizamba. Fundi Djibrilu hazamba, hazamba, hazamba. Namfahamu TikTok, namfahamu TikTok, namweshele TikTok, yo uzamba. Yapvo ndrongo tsudjunga wanadamu wende wakentsi wapvuma. Mndru hamba ukaya fundi Djibrilu ngupvuma. Ngarimwambiyaoni. Namna tsi zibatani zahanyu. Ngamlambwa uka sima za babi. Ngamlambwa uka sima za babi. Mndru natsitsoze fundi hatru adabu. Ngarimwambiyaoni. Hauka ngamuamini ukaya heni mndru adjo batisha mwananya. Eka mndru ngwandzo adjile tête dure. Sisi wandru wa udonyanyara na utsatsaya. Yo udjo himila fundi hatru amtsoze adabu. Wandru wabatishana no waremane makode. Radi tsena wake direct. Wandru wa filme. Mndru yaonesha babi. Hauka pvanu udziro nduwo. Si ngaruwaniliyao ndjema. Ngarikonseyeo wandru wa ziyembi. Ngaruwaniliyao zembi zinu ziziye. Izo ndizo sirifanyao. Si karitsurongowa, karitsuhamba ndrongo za utsonga, rihundre madhambi. Ngarambao ndrongo za utsonga, Mnyezi Mungu arihifadhwi. Ngamuamini ka nyontsi piya, ngapvo mafundi wendji walo hunu Farantsa, ngapvo edaula Komori. Mwanadamu ndo ulo hama fundi Djibrilu, s'il vous plaît. Mwanadamu ndo ulo hama fundi Djibrilu. Yo usaidiye mayatima, yo usaidiye mafukara. Mwana yapve, yamsaidiye. Zendrongoo zo zontsi piya, yawane, no utshafu lo TikTok. Non, non, heli yarongowa mon frère Faifa. Non, j'ai pas aimé. Ola nde mwana mamu mfehisha, j'ai pas aimé. Yafanye vidéo ya 45 minutes, 50 minutes pour dénigrer. Ya uke hama na pvo yeye. Katsufanya vidéo pour donner des conseils à nos sœurs. Fait vidéo de donner des conseils à nos sœurs. Ngamuamini ka à partir ya he vidéo naifanya juzi, ne vidéo ya fundi wangu, wallahi wanashe hatru ngwadjo uyelewa. Ba ike ngapvo makaliboshi ya wanaume wandjiya harumwa commentaire. Wado hamba ukaya pvala djau, chacun pour soi. Kapvatsi za chacun pour soi. Zo pvira nenge ridjo dwambilana. Fundi Husni, Mnyezi Mungu na utukuze. Ya udja zehe, hauka ngawe parmi ne mafundi wa le TikTok. Djeli kamdjwa kwa nasho hatru watukufu. Ngapvo Faifa, yo couple. Alhamdulillah. Umwanamshe ikao yalona mdrume wa baraka wa mastehi wa kuhandzana. Ngam amini ke mwanamshe wangu Faifa, il a jamais rentré harumwa ushamfu na makalima mayi. Ye uka juste. Ye tout droit. Ngam amini. Yapvo ka mdru katsi sawa na fundi watru Husni. Ya conseiller wanashe hatru. Na tsihundre namna ndza djama ke fundi watru respect. Ya mtsozada, ubari fundi Djibril amba kalima. Halamba pour que ça change. Halamba pour que wanashe hatru wake harumwa sécurité. Halamba ili wanashe hatru wariye. Sheheni ya shinda tsudje ya fadhi fundi watru. Ba fundi watru nde mwandza roho ndjema. Fundi Djibril nde mwandza anisia. Fundi Djibril nde mwanadamu ikao ye roho yahe ya buha mvere yaho wa Komoro ntsi pia. Yapvo ani mdru ngudjo hundra pvwa djama yambe ngumkosei. Ye karamba Burundi. Kapvatsi mwana hunu Farantsa djo amba ka Burundi yo ya mwanamme hau nde ya mwanamshe. Yo tsi sawa. Ne makalima kambisha juzi. C'est pas pareil. C'est pas pareil. Ngarimwambiaoni, c'est pas pareil. E mwanamshe hangu ikao nde yatsahe samaha pvanu mdru wa pvili chance. Wo hazimiye TikTok. Ye mwana ma before you. Hazimiye TikTok. Ye publication fundi yaifanya. Hafanya publication que ça change. Kadja vumbua kalima la ushamfu hama nde makalima mbishi. Hama nde makalima mbishi. Sha pviri d'une namna, hauka ngapvo wanawashe ikao. Désolé, walio TikTok ngwadja mérité wahundru wandru waume. Hauka ya mwanamshe yambwa yadjisitiri. Mdiwaza kaya mbwa عورة المرأة جميع بدنها إلا الوجه والكفين. Wazi ya mdrumshe nde ziungo pia sofu wo uso ne madjandza. No wanashe hatru la plupart yahao walio TikTok kwatsudjinika harumwa sitara. Ngwapvayao shimafitsi, ngwambao shimafitsi, ngwadjutswao ze nguo. Wao tsi wanawashe wa mérité wahundru wandru waume. Hauka ngari amini ke mdrumshe yabidi yalolwa, hawe mdrumme yabidi yalole nde mdru ya pvuha harumwa nasaba, na kabila ndjema, na comportement ndjema, heni mwanamshe udjibaliyo nayi na ushamfu, yatso udjinike sitara yahe, wo kadja mérité yalolwa. Kadja mérité yalolwa. Yapvo ngana bwana wanashe hatru walo harumwa réseaux sociaux. Wapvao mwa. Wadjutswao ze nguo. Wadjizinisao ze nko. Wao wanawashe ikao déjà walo maraté. Hauka ya mwanamshe urespecté mwanamme wahe. Mwanamshe urespecté mapara wahe. Mwanamshe urespecté wamzaya. Eka fundi Djibrilu hadja harongowa, parce que c'est lui qui revendique. C'est lui qui réclame. C'est lui qui souffre. Ngasina mamufti harumwa entsi ya Komori. Ngasina mamufti hunu Farantsa. Ngasina mafundi hunu Farantsa. Mnyezi Mungu ngudjo barikisha Ustadhi Husni harumwa TikTok. Riamini uka nguwano mbwana itso nyangu. Nguwano hapva ngapvo mwanamshe yatake fundi Husni. Yamwatake. Ba fundi Husni halaani ze ndrongoo. Hamba c'est pas normal. Untsi ubinadamu. E makalima yambisha TikTok. Waundriha mwanamshe. Haheya hafedhehi. Hau harongowa nayi. Harongoza fundi watru Husni nayi. Kamratsi batani. Pvanu mdru waza ka mimi tsidjuso mhono juzi. Tsaba ntsina wakati ndjo uheya pvanu nuwanile mwanamshe mkomori. Yadjo ufa utiro la foto la hawazi. Na video ya hawazi. Hauka haina usiku ngwatsongo ufanya ze video. Haina usiku ngapvatsongola video za ushamfu, 1000 et des mille de vidéos. Pvangu mimi Turamu, tsamba ukaya, tsidjuso mhono waheze video, ba hama ngwalindao norongowa, nge wakati watowe ze video. Nyi yapvo ngamwandzao wanashe hatru warongozi wadje? Ngamwandzao wanashe hatru warongozi wadje? Oui, mwanamshe wangu Faifai. L'erreur est humaine. L'erreur est humaine. Hauka Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam, waye shedi yatsona erreur. Yapvo ngadjo ka sontsi pia ngadjo ufanya erreur. Hau sontsi pia si erreur ndruvu. Sheheli ye mwanama Mbatre Junior yarongowa, j'ai pas aimé ye façon yakawifanya hama ngudjo yasomese. Fundi watru na fundi watru nde usomeso wandru, yasaidiyo wandru, yakozizao owanashe hatru. C'est pas normal. Débat hindri, mon frère Muslim P Moussa, que je vais faire avec toi, mon petit frère. J'ai pas. Si tu as des débats à faire, mon frère, donnez des conseils à nos petites sœurs. Donnez des conseils à nos sœurs qui sont dans les réseaux sociaux. Rewalo harumwa réseaux sociaux, Facebook, rewalo TikTok, mwanike conseil. Wadungane ha mwendo mwema. Hewe, mono juzi mwanamshe mwema, wa sura ndjema, yikao mwanamshe hatru wo, haheya yapvo mumono, hafanya TikTok, même pas cinquième jour, Mnyezi Mngu hamtamani, Mnyezi Mngu hamrenge. Kari kara dhilo undra makalima ra conseil wanashe hatru. Ba fundi Djibrilu tsi mafundi walo harumwa Komori. Fundi Djibrilu la daika Mnyezi Mngu yaripva, ba ike nyi wanadamu wendji, hawo wamrema ukana welewa, la daika Mnyezi Mngu yarikusudia. Haukaya izo yafanya orangwe makoko hanyu, ne wadzadze hanyu, ni wadjomba hanyu, wazalwa kwadja paro ziwona. Ok, mon frère Muslim. Kwadja paro ziwona. Oui, Hustler. Ngamrudi nimwambiyeni, mwanama Mbatla Junior, izo fundi Djibrilu yafanyao, rangu kokwa haho, na kokwa Twiramu, ni wadzadze hatru, wadzadze wa Komori, wabalighi ankili, wala wahafa rangu les années 60, jusqu'à maintenant, izo fundi Djibrilu yafanyao nge waye she harumwa entsi ya Komori. Nge waye she harumwa entsi ya Komori. Yapvo ngamdjo mwambiyani, s'il vous plaît. Eka ngasina conseil, na renforcer. Hauka ridjuwa ka mwanamshe ye faible. Mwanamshe ye faible hana mdrume. Mwono ka waheya pvala kwadjakana hata nafasi. Waka uhamba makalima mayi. Waka wandru harumwa ze commentaire. Wado wambia ka c'est pas normal. Wado wamba ukana mwa bloquer. Wala ndo wanadamu waka uwaesheleza. Yapvo leo naridjadidishe. Rirongoze wanashe hatru. Wanashe hatru waelewe ubinadamu. Ba mwanadamu shinu tsi hindru. Ngamtsodjo dorudi no redjeyi wanashe wangu wandru hukana baraka. Mmono juzi wandru hukana baraka. Mkana mwananyanyu mwakamona harumwa réseaux sociaux, sur TikTok. Hafanya vidéo. Elle était tellement belle. Magnifique. Masha Allah. Mnyezi Mngu nambuliye Jannati Firdausi. Hazini, hazini. Mtundu kamdjamona. Cinquième jour, troisième jour, mumwono le pinda. Condoléances. Paix à son âme. Ma sœur comorienne, mets dans ta tête, tu sais pas quand tu vas partir. Je sais pas quand je vais partir. Respectez ta dignité. Pense là où que tu vas y aller. Notre bien-aimé, notre fundi Said Mohamed Djibril, c'est lui seul. Riamino ya ukaya, ya oze, ya rongoza, imwananyasi Nakim, udjihundro iho Mayotte, ne mafundi ngwao wendji, nyi mazababi nganyi wendji, kapvatsi hata mdru ya paro subuti, ya buwa ye hanywa, ya rongoza Nakim. Fundi Djibril hamba ngamumrongozo ba ike ngudjo ntsuna ya ndeye. Haukaya ika kadjamba yapvo wadjo ka ngena makosa. Naye harenge video yahe mwananyasi hayiwonesa. Hamba namwangaliye, nyi wadzadze mumremeyao kotsi. Nyi wadzadze mlo yapvo mumtuliyao mapesa na umtsuza. Namriye Mnyezi Mngu ba nganyi harumwa khatwari. Woyi mwanamme nanyi hadjirende mdrumshe. Harongowa kadjariya, ngaridjirabe wandru wadunga apvo. Wallahi, on est d'accord et on est à cœur avec notre fundi, nezi changer. Nezi changer. Wanashe hangu, kamna usubuti mwambe ndrabo. Rawe mwanama Mbatla Junior. À tout le monde, mlo harumwa TikTok, c'est pas que matuna hau nde video ya juzi. Mumrongozani haina wakati. Waka mdjomba tsu, haina wakati hadofanya uchafu. Haina wakati mdjomba wo hadoheya harumwa réseaux sociaux. Yofanyia mkontso wa wanawashe, uhamba uchafu. Ridja rimrongoza rimwambia. Ça continue, ça continue. Ngamwandzo rifanye ndo hukana baraka. Ridaze. Yo nde mana nakaudja nrongoze mwanama Mbatla Junior. Nuwambia ukaya, arrête, s'il vous plaît. Hundra namna ya urongoza fundi watru. Hauka mafundi ngwao wendji yende ukoza ne zembi. Yende ukokoza ne zembi. Nganyi TikTok. Fundi Husni, Mnyezi Mngu namdjaze heri. Hasubuti, haonesa oufadhahaya, haonesa ousubuti. Kadjari ya mndru TikTok, fundi Husni, hasiya pvo hamrongozani nyontsi piya, yo utowa maidha. Yapvo ngaridjo ka wanashe hatru, owindji, walo TikTok, wao wandru wa dini, wao udjirespecte. Djeli ka owindji, ngwadjipvwao sheo, ngwadjonesao nayi, ngwambao mbi. Sha yeka amba mfindzima yola, pvala zontsi piya ziwolo, nerifanye conseil wandru piya waelewe. Yeka tsamba wanashe wa Komoro wendji ngwatsulao ze nguo, iyo tsuka ka wao ndo wendji, wao ndo washashi. Sha ila façon, yahandza riparise namna, wandru waziye. Yeka hamba TikTok, wanawashe walo iho, c'est pas une question ka ndo wanawashe piya. Namdelewa. Mlezi. Wo ugunya no uguguru. Wande ukana baraka. Ntsidje wanashe hatru wa reconnaisse. Hauka mwanamshe wangu hazime compte. Ngapvo mwanamme before yo hazime compte. Na wasa wazimize compte. Daike ngwadjo kauredjei après, sha wadjirendre compte. Yapvo mtsidje pvanu mdufanya défense. Hari pvala ngamprofite o pvala. Mwatake fundi watru. Nduna retse cinéma. Ngarumwambiyaoni. Wabidi watake wadu wanadamu watso ubwaze hanywa, watso unika ndru conseil. Wadu wabidi warongoziwa. Mbatre Junior woyi mwanama, woyi mwandzani wangu. Sha ça me fait mal heli yaka urongowa. Hauka fundi watru eka ndo amba, eka ngwambo utshafu ila fiki. Eka ndo amba utshafu wa madebatani wandru walo TikTok. Yo hamba makalima ya dini. Haonesa. C'est ça. S'il vous plaît. Namletse ze batani zahanyu ngarumwambiyaoni. Yeka nganyina leçon na makalima namrongoze wanashe hatru. Yeka ngapvo mndru korongoza wanashe hatru, wenda mimi twilamu. Merci Nathalie Mercury. Eka ngapvo mndru korongoza wanashe hatru, wenda mi twilamu. Wo Djimba, wo Ahmed Kiko, wo fundi Djibril. Sha leo ngo hundru hari fundi hamba dja mdje mhundre. Mprofite mumdjiye nayi. Ngarumwambiyaoni. Naripvame ye fundi woyi ba ido, woyi nde fundi usaidiyo ummati. Woyi nde fundi usomesa wadzadze hatru. Ye mana yeye yasubuti. Yadjuha yaonese video ila. Yadi yafanya publication. Ili wanashe hatru wandje uhara. Warindrindre. C'est ça. Pvanu emana sisi riko usubutira pvanu rirongowa. Ndo ukaya mndru katsuri ya shababi. Haukaya ekatsi ya pvanu tsirongowa. Ndapvo nlosi lukaya ya udjoni manque respect. Hau hamba nguntsaho, ngutsodjoni wona, daike ndo mahala nikao ndo yaliyo. Ye mndru yadjo uhe ya pvanu ani manque respect. Handeya, hamba ngamhutsaho, ngutsodjoni wona no pvona muhimiliya. Iyo nde mana ka mimi murongowa ha mastehi. S'il s'agit notre fundi, fundi Djibril. Woyi mwanadamu ikao wa Komoro ntsi piya ngwadjo ke majaloux ngwadjo mrema. Rimbame rimwandze. Haukaya izo ruona one ze dalili riziona ukaridja paro ona hama ndaye. Ngamtowa numéro yahangu yapvo. Ngadjaliye fundi wangu Husni. Ya pare ya participer. Windji mdjo para pvo mparticiper, mdonner des conseils. L'importance wanashe hatru wa accepter erreur. Wanashe hatru wadji excuse. Wadji excuse. Riamini ka à partir ya he video ila nafanya. Ne video ya fundi wangu. Na windji mafundi watru wa side ma ye TikTok. Wanga fundi Husni. Wallahi, ça se pourrait, ze ndrongo zi change. Sha eka ngamwandzo mdje mke ma défenseur. Mwandzo mwanili wandru walo TikTok. Yapvo ngamwandzao zembi zendjeze. Ngamwandzo zembi zendjeze. Hasibabu nde dini ya Mungu. Ne isho sha wanashe hatru. Mndru nge prêt. Yatimizi mndru ha mndru atimiziwa. Hasibabu ndo wanashe hatru. Ye isho sha wanashe hatru. Ne isho sha wadzadze hatru. Mndru nge prêt yatimizi mndru ha mndru atimiziwa. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Yo nde numéro namuyandzihe yapvo. Djeli ka ngarishukuriyao mazababi wendji walo harumwa ze direct za TikTok. Rangu ze ndrongo zinu zadjiri, ngwanikanao conseil, ngwa partageo, ngwambao naridjimefiye, ritsino hamba mafitsi, ritsino hamba batwani, ba wandru ngwa captureo. Wakomori watukufu, wanashe wangu mlio TikTok, ye mkomori ucapture, kadja paro hwishiya wamba kalima la dini ya capture yatria Facebook. Ye mkomori uko capture, kana hwishiya utowe conseil ndjema, harumwa TikTok ya capture yatria Facebook. She mkomori ngudjo dja hwishiye, hwamba kalima mbi, yarenge yatrie Facebook. Yapvo namdodjuwa kasi wanadamu wayi. Namdodjuwa kasi wanadamu wayi si Wakomori. Si wanadamu wayi si Wakomori. Yo nde maana mimi ndjo mwambiyani ka s'il vous plaît. Namziye o utsovu adabu wahanyu so mafundi watru. Rambe masha Allah. Heli fundi Djibril yarongowa pvala. Pvala ngwandzo afanye itriso. Wanawashe watsisubutu wafanye mafitsi. Hauka wanashe watru kwatsukiri waelewa. Kwatsuishiya. Haina usiku ngapvalao video za ushamfu. Video za ushamfu. Ze video zalawa zilawao, tsilemewa, nde mana nadjuso mhono. Nambe ntsina hwenda hata nibuwe hanywa. Nambe ngamfanyo. Ngamreklame video ya mwanamshe mkomori yatsuha ze nguo. Haukaya ngazilawao zindji haina usiku. Iyo nde mana mimi, nambo kana renforcer ze djitihadi. Fundi watru Husni, Mnyezi Mngu na udjaze heri, yahutukuze. Ubaki TikTok, utsiparo lawa TikTok. Beka ngawe TikTok, yapvo ngawe défenseur. Mwana Mateje, la plupart yahanyu, nane mwana ma Mbatri Junior. Ngamwandzo ze direct udjo do fanya, udo nike wanashe hatru conseil, owaeshelezeza, ba sontsi piya ngaridjo ulawa. Harumwa ye duniya inu karina ubaki. Wakomori, wallah, yeka harumwa si sontsi piya, haini mndru ngufikiriye mayiti. Haini mndru ngwesheleye hufa. Wallahi, karidjadjo derendana nayi. Watukufu, eka sontsi piya, haini mndru ngudjo ka idjo mkinishiha nilale kakanidjuha. Idjo mkinishiha nilale kakanilamwa. Idjo mkinishiha kakanikana muo hata maudu. Idjo mkinishiha kakanikana muo hata ushao. Wallahi ridjo riya Mnyezi Mngu. Wallahi ridjo riya Mnyezi Mngu. Assalamu alaikum. Alaikum salam, ça va? Ça va mtukufu. Ewa, ngawe dje? Salama, alhamdulillah. Ngasi en direct, eka kwandza uparticiper, ngodjo re salamu, udjiprésenter, urongowe, wambe izo ikao wadjwandza utekeleza harumwa direct inu mtukufu. Tsika handza ni participer, sha mimi nurongoze bahi, sha tsi harumwa histoire iyo, parce que kama ushinda rikeni hata nijeri tu mwana. Ok. Wewe nde mwana ma Muslim, non? Ya. Si urambwa ledji. Nda Yesu. Oh. Habari, harumwa histoire ikao ipviri bo mwana ma Tsiramu. Ouais. Heza mbapvi ledji? Bon, samba harumwa histoire ikao ipviri, wananyasi wakubali erreur yafanyishiha. Parce que sisi ukasi nao, ngaritoka wakubali watsahe samaha kwa wendji. Bon, karina shida rizi wandru wontsi pia, ayo tso wandje wontsi pia wadjo tsaha samaha, sha wakubali. Wawa. She petit ya leo, ntsu amini kaya tsira mndru pvi kama, mbati plutôt, hade ya, harongowa nayi fundi. Harongowa nayi? Harongowa nayi. Ah, ya, umamrongo udjo ndji, sha, kartsushindana. Ah, ntsina ka udjibu, rongowa wambe zaho nikupe banadamu ngwa wandji bo Muslim. Eka ngaona wakati waka ubidilo hadisi, ngaridjo hadisi, na ribulu wanadamu wapare, walewa. Non, non, mi, tsu ambi ukaya, ngamdjo kaya ho, mercredi, ka hukubali, ho amini ukaya, zinu ngu gama kamba, hakumrongowa nayi, apvo mi ntsina shida ndidi ne mdjumwa yapvo. Wawa. Sha mi ndjaishiya pvahanu, ikao gama hamrongowa nayi. Non, non, harongowa nayi tsi suivre direct. Urongowa nayi tsi udeya. Urongowa nayi tsi wamba unyi huli tsi udeya. Ndo make mndru respect e façon yaka urongowa ne la ka prononcer. Fundi wanyu, fundi wanyu. C'est ça. Mwana ma Muslim, narenge mndru adjina, on parlera, wamba ngodjo kodja Marseille, on va se voir, inchallah. Non, y a pas de souci, en tout cas. Ok, mwanama. Ok. Ye numéro 07 48 45 19 33. 07 48, fundi Husni, j'ai besoin de toi. 45 19 33. 07 48 45 19 33. Watukufu, ngaridjuwa ukaya owanashe hatru ngwaelewao, wasa waelewa. Haukaya la plupart yahao watsaha samaha, Mnyezi Mungu nawadjaze heri, sha ritsidjuwa ukaya pvwafanyishiha. Mndru yenda ya capture ya mwanamshe hatru amba ukaya ilaje, ila mafitsi, ntsudjuwa pourquoi Komori wahafili, ya Latwif. Iyo nde mana, ritsudjo ziya, honikwa wanashe hatru conseil. Honikwa wanashe hatru conseil ndo hukana baraka. Na reshele karizalwa. Yeka ngamrongozo gama, Mbata Junior. Il me connaît, je le connais. Il faut qu'il respecte notre fundi. Parce que eka ngena message, nambiye wanashe hatru walo TikTok. Ndjaparo mwona yadjafanya video Facebook, yarongoza wandru walo TikTok. Baanda ye mndru wa TikTok. Nafanye video Facebook, yarongoza wanashe hatru walo TikTok, yanisaidiye. Rongoza wanashe hatru waelewe efasira he savoir-vivre. Waelewe efasira he dunia. E mwanadamu shinu hindri. E pvanu mi na makana kantsi pvanu mi ndo. 07 73, attends, 07 48 45 19 33. Namnisaidiye mwandzihe. Yapvo wanadamu warenge. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Wanashe hangu, ngamfikiri ukaya, ngamnidjuwao piya ukaya, wandru hamba je suis l'avocat des femmes. Mi nde avocat waho wandru washe. Yapvo mana yambwa mi nde avocat, ndapvo kami kaono mbizahani. Numaniliyani. Mi kalala, mi kaunduruku. Djumwa mnikani conseil. Wendji waho wanaume uni déteste. Ohamba mimi kado waniliyo wanaume. Yo nde mana nadjwandza mdjuwa nda hukana baraka. Ngamzidjuwa nyontsi piya. Kami umwandzani mumtukuzani. Mi kaono djani. Yapvo karidjari mrongoza ndapvo lona mahaba nanyi watukufu. Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Narushila mtukufu, udjiprésente apvo urongowe, Wakomori ngwaushiliya. Ok, marahaba mendji mwana Maturamu. Ngamdjuwa heze direct zaho zinu hukaya ngamfikira mbi siku dja paro hea pvanu nde mndru. Au pvwe mndru sheo. Sha ngamfikira mbi siku kangu ho pvanu. Sha we hwambiwa. Kudja paro enda watunze mndru hahe, umdjezo arenda, kangula, ukatshihula, kangula, ukatshulala. She mwenye waye udja hambiwa ukaya, ngamwandzo umsaidiye, pvaho hudja pvanu, hudja humsaidiya. Ngamfikira mbi siku hali iyo. Ouais. Donc, mimi, ngamtona mbi ka harumwa ye video wanashe hatru waifanya, tsiparisa. Ngaradiso ndasi na fundi Husni. Aba hindri? Ngaradiso ndasi na ndo mtukufu. Ah, oui, Ali Hussein. Ali Hussein, Mnyezi Mungu naudjaze. Ok. Nawe pvaho, marahaba mendji. Donc, tsitabiha halisi haku, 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 tsikoze roho hangu haku, haku. Donc, surtout ye mwana mdzima wo mi humdjuwa. Donc, hata ye mndru yakamlola mi humdjuwa. Donc, zintaabisha holiho nde mwanadamu, ye mndru swafi, swafi kawo ye udunga fundi Djibrilu haku, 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 swafi ndo, ndo, ndo. Donc, zintaabisha pvo zadjiri, hata mi tsimwambiya ka, kairi, urenge raka mbili, utsahe samaha pvanu tsi wanadamu, wakati mndru kosa. Ouais, ouais. Donc, shaya, yo kila tsu suke, kuna udjo utsaha samaha, watsaha Mnyezi Mungu samaha, urudi tsena, utsaho wanadamu samaha, parce que pvanu wanadamu ngwambao, ngwambao, iyo tsena, iyo tsi ndjema. Donc, halafu yeye waye haneleza ukaya nguzifanya, naye nguzifanyo, naye bahi ngutabiyo horoni hahe. Tsidjibiyo halisi. Sha mimi mbano mwezi mekao ndjadjibiyo ngamfikiri, fundi urambiya haku ukaya, eka mwono mwananya misilamu, harende nayi, reka afanye video ya twabiya mbi, reka afanye nini ya twabiya mbi, wandru kwa ipartage, wandru sana hata mtsi partage, heni wakati wa partage, yapvo ngamfao mwaha, yapvo, en fait, yapvo ngamhundro madhambi, parce que umwendjeza wandru 20, harumwa 10, wakawaona, apvo wandru waone 20. Donc, mi ngamandzo ni adresse fundi watru, shemedji wangu, ye message ukaya, eba kidjaka, kidjadjoka ika ndjema, engi haparo watoto wao, haparo watoto wao, hawaundriya, hawambi, amkambi si wavishiya ndro. Samahani, samahani mwanama Hussein, nitekeleze mpaka ni mapvo. Ngamfikiri ukaya mwanama Hussein TikTok inu yandisa hali. Ye TikTok inu yandisa hale wakati kao fundi Djibril hamba we idadjale. Na mfahamu nyi mlo TikTok. Waparo lawa video itsotsi la inu, izo mziwono nyontsi pia, fundi Djibril na wakati tsorongoza ndrwa le TikTok. Mimi Twiramu murongoa à chaque fois, à chaque fois, à chaque fois. Haurongoza owandru walo TikTok. Ngozidjuwa ndro, wo uona. Ele wo fundi ya wapare ya wambie. Napvo hawambia, hawambia, hawambia. Ngamfikiri ukaya ye geste ila, mon frère Hussein, ndjo hubula utimizi. Ila nde djoko utsonga owanashe wahatru wariye maudu, hauka ngamwamini ya ukaya kwadjatsuwa ze nguo sha, ze nguo zao zitsuha heze hanywa. Yapvo raili wadjiwono, zitsongo wendji wazimi ze konti zahao. Yapvo ngariamini ukaya ila leçon, wakati kao fundi hashemeza, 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 wala inu tsi kadwa mwando. Izo kweli, izo hambishe, izo kweli, fundi djavana henu wakati uzamba, hata ye hamba wandru kaya, mndru asende TikTok, basi nde TikTok ze ndrongo ina, Wewe. Ina, iho, miezi ya ponesha. Yapvo ngamfike helila, ila nde djoko tsonga, ila nde le dalao. Oui, pvanu mi ntsuhara yo pvande uwo, ilo nde le dalao, shaya, pvane problème wakati le dalao, lo nda hata lika poison harumwa wanadamu tsena. Alo uka poison, oui. Zinga ngarendjao ze dose harumwa le dalao, plus tsena wanadamu, parce que pvanu, roho ya fundi, ne imani ya fundi, ni hawe ya haho, wewe ngodjo shindo lezi wata, ngodjo shindo stahamili. Na mi ngodjo lezi wata, shindo stahamili. Ngodjo pulwa hata, ngodjo seiluku. Na mi ngodjo pulwa, ni pulwa kalundima, ngamdjo péter câble. Ngono, donc, yapvo, apvo kati se imani ilo na fundi. Ya tushinda au mndru adjina, tushinda stahamili, au mndru adjina, ngezi kazi mhungu, atushinda stahamili, e bangi yo sawa no, wandru, baki dala mno fundi ya unu pvande uwo, ya unu kaya tsi mndru ngodjo nta mharaya, ngani mwambiyoni, na mfanyidja, parce que déjà hotso hamba djau, yu hambiyo wandru kaya pvadji ndrongo mbi, wandru waono, ambe se idjo kaitosho. Idjo kaitosho, mwanama mtukufu, idjo kaitosho, sha mbe se hama, kartsudjielewa si Wakomori wakati kao huono katsi djiso mhono, heze video za uchafu ni mafoto ya uchafu wanashe wa Komori, baada ngamdjo kamido ko warongoza, na ukwatsuelewa. E mwanamshe Mkomori ulo TikTok, ibidi yaelewe ya ukaya haini yadjo ufanya mafitsi, owa mzaya ngwadjo uona, bala anla kaido wakati kao wadjo udjeleza. Wakati kao la plupart wanashe watru wendji, kwatsuelewa ukaya, video na ndrongo za uchafu, wanaume hao ngwaziwonao, ngwarumao ni crise. Exactement, exactement. Yapvo helila, bayi dona itsongo hata o windji wahe mazababi wale TikTok wahao, Mnyezi Mngu hawadjaza heri, haukaya iwowo waelewa hata ngwadjinikao conseil. Yapvo mwanama, ye page iyo, na rirentsi upande uwo, ha? Rindje parce que ngasi pvanu ili watsidjofanya tsena. Mais on n'est pas là pour critiquer notre fundi. Non, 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 katsi harumwa critique. Merci beaucoup. Du tout. Katsi harumwa critique, juste ntsokandza nitsemna. Wewe kudja mkri ntsoka, wewe tsielewa, tsielewa. Voilà, exactement. Non, non, non. Merci beaucoup, mtukufu. Ok, marahaba mendji, haya. Iyo nde hadisi, watukufu, leo tsi usiku wabidi nifanye direct. Leo tsi usiku yabidi nifanye direct. She direct inu tsika wifanya sababu nde mwanama Mbatro Junior, Mbatro Junior, heli yaka urongoa, neli yaka udovumbwa fundi Djibril à chaque fois dans sa bouche. Ika obligatoire, nidje pvanu nimwambe ka arrête. Hudjuwa ndro ka ngodjo rongoa na ngodjo djibulwa. Izo huzidjuwa. Hudjibulwa ni mwananyaho, mwandzani waho, bani haho. Udjuwa ya ukaya, il est un homme, hama nde hululo mdrume, hauka o mwanamme. Izo ndjo kandza rimwambiyeni. Eka nganyina zahamba, depuis maintenant, na riserre ze ceinture, riconseiller wanashe hatru walo harumwa réseaux sociaux. Riconseiller wanashe hatru waziye ye makalima mayi. Na haina mwanamme kaliboshi udjo uheya TikTok, ha encourager wanashe hatru ha makalima ya kiuchafu, ngamdjo mrengeya sanction, na mi ngami parmi no wadjo wa corriger. Page zindji zahe Komori za partage avant que je parle. Waonesa avant que je parle. Si uzamba haina usiku, si uzirongoa haina usiku. Fundi Djibrilu halemewa, wakati kanyu wanashe hatru kamtsuelewa ukaya mzalwa nganyina wadzadze, kamtsuelewa ukaya nganyina wanaume hanyu, kamtsuelewa ubinadamu. Kamtsongo kubali muhamba mafitsi. Karambiyo nyi wanaume mlo TikTok riamini uka apvasa windji mwelewa ubinadamu. Mwelewa ka c'est pas normal. Hauka eza juzi zirisikitisha sontsi piya. Heni mwanamme Mkomori udjo uheya TikTok, Ha participer, hawa encourager. Yende hata wandru wandjia harumwa makalima mayi. Hata mkapturewa, ngaridjo publier, wanadamu wamwoneni, ze famille zanyu wamlaanini. Salamu alaikum. Alaikum salam. Hupara uparticiper hau? Ah, niko para ni participer harumwa. Marahaba mendji, yapvo ngodjo ra salamu djivumbue urongowe mdzadze Baraka. Assalamu alaikum, mi uparwa Nuralai. Mashallah. Halafu mi hudunga zi video zaho, mi hudjivwa nizo halisi halisi. Sha, franchement, zo kweli tsipara ni témoignage mbapvi ukana sisi wanawashe ngarendao nanyi. Mana pvanu ngo pariso wanawashe, wa wanawashe ukana ngwaheyao harumwa ezi réseaux sociaux, wahirongoa ndrongo mba kadjabidi wahizirongoa, ngwambao ndrongo kadjabidi wahizamba. Hata sisi wasaya, ngarikao rahiwona haya, mimi, franchement, mimi harumwa yi côté hangu hata ngamkona hiwona haya, parce que izo tsi ndrongo yabidi hata mndru azambe, hata shinyama kadjadjo subutu yaheya, yahirongoa ndrongo hama ndizo. Ah oui, mashallah. Halafu, na wananyatru na wahantsi, ba, izo, pvanu mwanamshe waye umenyiha haraka, mwanamshe. Yeye umenyiha haraka, swafi, swafi, swafi. Wa mwanamme, yo, mwanamme ye kaono haya. Sha sisi wanawashe, sisi rona haya. Na mwanamme kamenyiha haraka, par contre sisi wanawashe, rotso menyiha haraka. Wapvo neka waheya harumwa zi réseaux sociaux. Waono ngwafanyao ndrongo za dunga ndziya. Mimi ngamwarongozo, mkinisha niko mi mwananyao, mkinisha mimi mhuu wao, mkinisha, je sais pas. Halafu mimi ngamwaparo nwarongoze, nwahambe na watafadhwali. Warantsi, watsike wahiri pvwashe uheliyo, wahiri vumbua, wahidjonde, wahirihendesa hawazi. Mana sisi ngarina wana mahatru, wa hamarude helwalo na nanya wandru babare, wana nao, wazaliwa, wana izo pia. Yapvo, na tafadhwali walishe, waheya yapvo, wadunge maizo, waneka kawasishinda wadunga maizo, amruna hadisi, mutaka tsushinda, au wafanye ziha wakote, sha wasije wahidji exposer heliyo wahidjila, wahilaani, wa mana haina mndru aona video ngwalaani, yo laana, jilaani nge, zazoendelea ukia. Halafu ngwaona hama pvala ila jua ngwafanya ndrongo za dunga ndziya, na pvale ile kapvatsi hata maro ya dunga ndziya. Wadjonesa waibu, wadjilaanisa, voilà. Yo nde mbambo nge hangu niko. Masha Allah. Mnyezi Mungu na udjaze heri, mwanamshe hatru. Mnyezi Mungu adjaaliye wanawashe pia wake hama ndawe, wadodjo ukaya wazalwa, ngwaona wababa, ngwaona wadjomba, wapvo harumwa midji, heni udjo udjitswaze nguo hamba kalima mbi, la, ngelidjo utsongo wadzadze hatru wafe ha crise, hau harumwa ne AVC, sha Mnyezi Mungu udjo djaaliya wadzadze hatru wakane roho nkuu, riwane hata wanashe hatru waelewe, waziye ye ndziya mbi, inshallah. Merci beaucoup. Insha Allah, marhaba. Watukufu. Message hangu hau conseiller, e mabani hangu, wanaume mabani hangu. Haswa haswa ndo harumwa réseaux sociaux. Ndo wa encourager e wanaume ikao o windji wahao. Rangu usiku fundi Djibril yarongowa, Turamu yarongowa. Razamba, wanashe hatru o wanaume walio TikTok ngwanikao o wanashe hao conseil hau wambia ukaya narizie, ba mkomori yo handza mbi she kandza ndjema, ngwadjo ishirambe kalima mbi wa capture, ne wadjonge wandru wa salama mbabali. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahma. Ngamshila mtukufu urongowe udjiprésente wandru wahushi. Ewa, mi hamba Yusuf Ahmed, mtsungu Mayotte. Mashallah. Kandza ni participer mbali mbali harumwa mpango uwo. Marahaba mendji. Oh, zandani, mshukuru Ustadh Djibrilu. Mashallah. Makalima yahe ya zamba zuzi ba. Ndrongo za juzi zila zika urabisa, usoni mwana, waswatu wale. Arudi tsena ntsani ndrongo ze bakola ya kau, pamo mpango tsale bana, ya pamo mpango tsale bana. Ngodjo zamba bileji. Mwelezo kaya, Djibril fiki ya irongo ka Djibril, bak fiki keri macho. Ya si compare, Djibril wakati atola darasa, nde sitongwa na shola kufanya. Mashallah. Kakati shinda rongo zwa na shoha tuwazia, ya si jado fanisa ku Djibril, no ana shewala, ba yesu njema. Ewa ngorongo zondo. Djibril kufanya ndrongo nyindji, harumwa entsi inu. Kaya o sirikali yako bindwa ifanye. Hanimi weke wahe ngwifanyo. Olwadi, emakadhi ne mamufti walo pvapvo, wendo wangaria warangamiza, wasurangamiza. Hahina sursaidia kuna maskini, ezirewe. Olwadi, waye ka, himilio wafanya unayi, sha katsuhimilio walo tini. Akatsuhimilio yo saidio. Au yarma. Allô? Oui, ngarishia mtukufu. Halafu yo ude nando mwana kandza mtongo zemba kula kaufanye entretien ya Taliban. Wawa. Ngarombo Mnyezi Mngu kahaishia. Insha Allah. Raba mendji. Masha Allah. Merci. Marahaba mendji we mwananyasi yakaurongoze mwana Mambatwa Junior, wakati kao warenge fundi Djibrilu ngwandzo wamrende baniha, wakati kao fundi Djibrilu wende ulo waye sheho soma mafundi wa Komori, ikao ngwasubutio wawana ne zembi. Ngusubuti hafanya eza kiubinadamu. Izo yafanya orangwe makoko hatru ne wadjomba hatru wazalwa kwadja paro ziona. Yapvo ka fundi Djibrilu hamba ndrongo pvala ndapvo yandzo yawane ne zembi. 07 73 Mariam Mhoma. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Watukufu, yeka mwanamshe wangu wo hashindi hapara, ngaridjo uze direct, ba inu direct nakawifanya, wakati kao leo tsi usiku wabidi nifanye direct, he video nayiwone mwanama Mbatwa Junior, ikao nde mwanama yakaurongowa yakamba mafitsi, yakamba makalima shibatani, wakati kao eka ngena makalima, ibidi yafanye direct Facebook, yafanye tout pour tout, yarongoze wanashe hatru, yawambie waziye baulisa. Ne mwanama Mbatwa Junior, woyi mdru ikao yo uka harumwa TikTok, ye l'homme de TikTok, ikao yo udjulihaniha, yapvo kedjaka ubidi yambe ngudjo yanike fundi watru leçon, raha dja nike wanashe watru leçon, raha dja nike wanashe watru conseil. Iyo nde pvanu raka utsonga dje rifanye video yinu, rambe ikana riye Mnyezi Mungu, rudo djo kaya hunu, karidja kaya, ridja, ngaridjo ulawa pvatsina udjuwa. Assalamu alaikum. Alaikum salam, Tiramu, mwana hangu wa baraka. Marahaba mendji. La salamu, udjiprésente, wandru wadjuwe, waudjuwe mdzadze hatru. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, watukufu. Tsidjiviwa bo mwana, tsena ngamdjiviwa bo urongozo wanashe haho. Ngamdjiviwa bo mwana, ngamupvoshelo marahaba. Ngamupvoshelo marahaba, ndawe na fundi watru, fundi Djibrilu. Mi muparwa Halima, mdzadze haho, mi uka Le Mans. Mashallah. Ashukuriya. Ewa, mi mdzadze haho, assalamu alaikum, mi ndo Halima, mi uka Le Mans. Mi bo mwana hangu mi udjiviwa heze djarasa za fundi Djibrilu, mi udjiviwa bo utsohandzo wanashe haho wafanye ndrongo za pewu. Mi udjiviwa bo mwana, Mngu na uzidjiye, Mngu ya utukuze. Tsena zidji, bo wana rawaza hunu kwatsu rishiliya. Eza Pato Junior, zila zinshangaza, tsena zinshangaza, tsena marahaba na muhime mumrongoze. Baba la kadjafanya dalao, sha ngwandzo yamenye wanashe hahe. Hata tsimwandzishe motro la tsabakaya, mana haka urongowa ha udjewiri, ukana wandru wahadisi ndawe naye, ye ndo Pato Junior. Tsikandza nde namrongoze, he mwane. Avion yaho ngendo mbio. Bahi bo twira, namkazane bo wanashe hanyu ngwadjo ushanje, wake hindru, wadje warifaira, ranyi rawe kamngwavindzi. Inshallah. Mnyezi Mungu namrendeni wana, Mnyezi Mungu namtukuzeni, Mnyezi Mungu yahauliye heni ulo mwinyi, Mungu amrende wema. Yapvo mi ngamushukuru bo mwana, Mungu nahwendjeza kheri, rawe ra fundi Djibrili, no wanadamu silamu sontsi piya eka Mungu avendze. Amina, eka Mungu avendze. Ewa, assalamu alaikum. Apvo kamnono mwana hangu mda ukana baraka. Marahaba mendji. Ok. Mheshime wana hangu. Bravo. Ok. Merci. Mda ukana baraka. Ok. Ewa. Allô, parlez doucement parce que je suis en direct, c'est pour cela que j'ai coupé, j'ai coupé. Je suis en direct. Watukufu, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema na mwiso mwema, ba ngamwonao uka hata wadzadze waono ya ukaya pvale mwanama hakaunike owanashe hatru nvuu, wakati kao izo fundi watru yahamba, hau nizo fundi watru yandziha, zila kandza treitriso, ili wanashe hatru waelewe. Wakati kao TikTok, ngapvo wanawashe ikao wambao eza dini, ngapvo mafundi wambao eza dini, ngapvo wanaume wakonsiyo wanashe hao, ngapvo wanawashe waendao nayi, sha kena utsonga ukaya, karina uhamare TikTok, no warendao ze nayi waelewa ka zinu zeka zirendwa. Iyo nde maana, ridjo hamba fundi watru, il a bien fait, haonesa, harongowa, nasi ngaridjo kaya, ho ujimlifu wa wandru walo TikTok, ngapvo wambao ndjema, ngapvo wasomesao, ngapvo wanashe hatru wambao eza dini, ngapvo wanashe hatru wadjirespekteo, ngapvo wafanyao ze direct warinikana conseil, Mnyezi Mngu nawadjaze heri. Sha kena utsonga kakaramba d'une façon ya utsonga wanashe hatru waelewa ubinadamu, waelewa ya ukaya zinu kazambwa. Zinu kazambwa. Ya wanashe hatru kwamba o bahari, iyo tsi insulte. Waelewe ya ukaya mwanamshe yadjitswaze nguo, yadjipvasheo, uwo déjà hasa sidjiniha, yo udjwa usidjiniha. Iyo nde maana ridjo uwana rizambe. Yapvo nyi wandru ikao nyi uka TikTok, namrisaidiye mdje harumwa réseaux sociaux, mrongoze wanashe hatru, ili wakane imani. Mtsiwarongoze sur TikTok, namwarongoze harumwa Facebook, waelewe ya ukaya kamtsi d'accord. Iyo nde heli yakaubidi rike konyo ndzima. Iyo nde heli yakaubidi rizingarane mihono. Iyo nde heli yakaubidi rifanye tout pour tout rwane komba. Sha ngedja kaubidi mndru yadja hepvanu, yado vumba fundi Djibril, fundi Djibril. Rangu emakati ko kwa twiramu yakana muo, na mbaya twiramu, na mbaya mbaya twiramu, ne yaza, na ko kwa mama twiramu, kwadja paro ona izo fundi Djibril yafanyao, kazidja paro fanyishiha, karina uparo buliya kariboshi, idje ndo tize fundi watru adabu. Karina ubuliya kariboshi. Karina ubuliya mwanadamu atoze fundi watru adabu. Hauka fundi Djibril kazamba nguzambo hasibabu utabifu. Nguzambo hasibabu taabu. Rizamba, rizamba, rizamba haina wakati. Sumnikani conseil haina wakati. Si urongowa haina wakati. Leo tsi kadwa mwando. Yo nde mana ziritabishao. Yapvo bwana sho hangu wandru ukana baraka na mnisamihi. Eka itsoka tsi ndjia nayi kamdjadjibiwa. Hau yo itsoka tsamba kalima bi kamdjadjibiwa. Mwelewe ukaya iyo tsi ndizo mi nadhumania. Mngu yadjaaliye ukaya makalima ramba pvanu, ngadjo ukadalao. Watukufu, narike konyo ndzima. Narifanye haina wakati rijadidishe. Ba mdrumshe ye mdziro hoelewa. Rifanye hata waelewe. Alhamdulillahi, rangu juzi wana zababi, wandjiyo harumwa ze direct TikTok, ngwambao ndrongo ndjema za kibinadamu. Ngwaishelezizo wanashe hao. Nanu wanashe hatru ngwadjimefiyo. Masha Allah. Tampaka nde yapvo, watukufu. Ngamdjo mlahani, sha ngamrengo appel tsainu, ya mdru mbe sandzo participe, eka hasa rongowa, wakati yo ngaridjo uziya, rimbushiriyeni usiku wa heri. Salamu alaikum. Dje mtukufu. Upara uparticipe. Ok, apvo ngarushiliya usha ezamba pvile djimla ukana baraka. Ok, apvasa ngarimwishiyo. Re salamu, udjiprésente. Assalamu alaikum, djamaa. Mimi Muhammad Omar, ho mdjini, mi uka Marseille. Mashallah. Mashallah. Ngamandzo ni participer ni hadisi inu, ba ni hadisi inu, ni hadisi ya dja udziro, parce que wanashe, pvanu, asili ya hatru si wandru wa Islamu. Mashallah. Na pvala hanywa inde de lona hatwari ndziro harumwa e dini ya Usilamu, de makalima riyambao. Ok. Halafu zinu ngorizambao, izo de zipveze hakuu par rapport à hezi rifanyao ezindji. Donc, wanashe wana, na sane wamezire ze ndrongo ikao, wanashe wanu, wanashe wadjoka, hudja wadjoka, ngamezire ze ndrongo yafanyao, parce que zini tarehi. Zini tarehi zihantsiwao, wandru wadjoka djumo tsodo zangalia za dini zinu, maudu wanashe wala, hau wanashe wandru wadjina muya wapvane shari, ngwadjoka uzaya, hau ngwadjoka uka na wanashe tsena, na wana wadjoka uka azila, wadje waone ze tabia mfu ikao, ndo wadzadze hao, hau ndo matata hao wakanazo. Harumwa ze video, wakauzisambaza. Pvale la hadisi wakao wawotshe, wakauhadisi. En privé, hadisi en privé yo, ale, narambe wakana izo mafitsi. Ya hadisi ya devant public, wantru na wantru, na wendji na wendji waka uhadhiri. Déjà mdzadze yaka usubuti ya commenter hadisi ila ari pvala wo wafanyaji. Pvala kwadja uwa wandru, kwadja kauta wandru, sha wakauta wo. Wakauta wo. Ya Latwif. Ila, iyo hadisi, eba no, mimi le suala na juzi se mdzadze ola, eba le kaula mwana hahe. De hadjo avale hadisi za ila uka mwana hahe, de hahime pvala ya gamba ze papi ya mfu yafanyao. Imagine mwanamme mi ngamdjimwambia bo. Tuka imagine mwanamme yahime pvala ya subuti, yakauonesa wandru uka ye ndo fanya liwatwi, ya ndo hamba, ani yakahamba. Ukana mimi ufanya liwatwi, mi ufanya ho dingoni, djauna dja. Pvanu ngaro, ani, pvanu ri imagine ze deka za mba pvala. Na mtwe numéro yapvo fundi Husni yarenge ya participe. Ata bo mfaume fundi Husni, 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Renga udjo participe bayo mlango, ngarushila mtukufu, samahani. Costa. Sai, samba imagine ze deka zafanywa pvala, mwanamme ya subuti, ya ndo hima yamba uka yo fanya liwatwi. Ani yo fanya liwatwi. Yapvo kasa harumwa mvandao, ani ngasi harumwa majida, mwanamme asubuti hime ya déclarer devant tout le monde, uka mimi yo fanya ze ndrongo izo ho dingoni. Ngo apvo mimi ntsudjuwa, sha yo mpado wangu, zila ndrongo zenda hadju, zika ulazimu wake wandru wazirongowe. Zirongolwa, ngapvo wendji wazirongowa, alhamdulillah rabbil alamin, mafundi wendji wazirongowa. Wadjoka ngwa blâmeo, ani ngwaremao wazirongowa. Ebe na hime wazambe, e manière ya hawo. Merci beaucoup, Ustadh Said Bashir. Mashallah. Mashallah. Na hime wazambe, e manière ya hawo, no zirengele. Watahe namna nyumba djina wazambe, kanga pvo waono kana mathalani fundi Djibrilu handjia hadju, handjia hakuu. Djo kiro ka fundi Djibrilu handjia hakuu. Wewe. Sha wawo na wahime wambe hadisi, hali ya bibi yamba irengele. No kwatsu zamba. No kwatsu zamba, idjo kiro ka, hauna wahime wambe manière, hawe pvala wo ngwa, do kina wakubali yo kabala za hadisi zila zifanyiha, zifanyiha ndo. Mimi, juste yo mba, ndrongo ikao, ngam, ani, ndjabula na direct ya Djibrilu parce que ye haka uri mandrongo, sha upvanu ni iremao, ngapvo ikao yeye hatriya ye video, wandru wayisha piya. Ye video ifanyishiha, wandru piya wayishiya, wayidunga. Kedja kaupiti harumwa e darasa, parce que pvale djo kiri maudu, wanashe wala wa regretter, wazime video. Ika wazime video, yapvo sha toujours nge tu parti wa harumwa e darasa ya fundi Djibrilu. Ye video wiyo, ipartagewa harumwa page zindji zitéléchargewa. C'est-à-dire hozimia kena udjo, kena utsozimwa. Hauka ngodjo mkomori ukaye wa peu. Izo kweli. Sha ba, aba mi, ani ndje wona dziso djema fundi ya waye ya ipartage, ya kentsi ya ishiliye da, devant tout le monde, wandru piya, zila ndrongo za bishana, iza ko, za sudjisa. Mimi ndja subuti neshe hadisa yo na shiwali. Mimi wami en personne, ndja subuti na kantsi na isha jusqu'à la fin. Donc, marahaba mendji. Donc, ndjaona udjisa, yapvo fundi haka ubidi yambe, yadjiyambe ze ndrongo zadjiri, yazireme sha itsi mpaka yake haka. Pvala hotria, yeye hotria, hatria, d'une façon ya ukaya, wasaya wofanya ndo ukaya, ngwadjo udjiona. Usiku wa saya, ila demana. Djo kiro kado pvanu yaona. Wewe. Ye hata azamba. Hamba ngamfanyo heli ili nyi wasaya. Wadjo essayer waheya yapvo. Wafanya mafitsi tsena. Yapvo wadzadze hawo ngwadjo rudi wawaone. Uka wandru wana hawo sha kwana udo ishi hadisi. Sha ngwadjo rudi wawaone djao. Ok, marahaba mendji mtukufu. Mnyezi Mungu naudjaze heri. Fundi Husni, ntsu parisa sha ngamdjiyo nuhupare harumwa Messenger. Ngamdjiyo nuhupare fundi Husni, ridjuwa uziya, hauka ngadjoka wanadamu piya waishiya, Wakomori waishiya, uka message inu, ngarendao mbiyo o udjimlifu wahatru sontsi piya rike ma vigilants, eka ngasina makalima urongowa rongoza wanashe hatru, rido wanika nyaswaha, rido wa udo conseiller à chaque fois, ili wanashe hatru wadja welewa o binadamu, ba ze ndrongo ngazendo nayi, ze ndrongo ngazipviro nayi. Iyo nde mana mimi Thuram ndjona ya ukaya narambe, nariwarongoze, sha mndru yatsila weyiho, na pvo kadja paro heya yanike wanashe hatru conseil, yabe ngudjo yarongoze fundi watru, o mwiso wa mrongoze si udjewiri. Narentse cinéma, ba karina upva mndru nafasi. Assalamu alaikum fundi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngasi en direct fundi, tsi upara baada numéro kutsu iparisa, ili rihuishiye e makalima ya ukaya, woyi fundi Husni ngudjo djiprésenter, ikao yo uwana, yo uelimisha, yo usomesa, eze darasa zahe harumwa e TikTok. Karushila mtukufu. Naam, assalamu alaikum, wananya watukufu wa Komori, mali mdjuwa mi mwana hanyu mpara Husni, ndasi riko kama TikTok. Kana subuti rambe si mafundi, si ndo wanazioni, mana mafundi watru ngo yapvo, alhamdulillah, kwadja rantsi ze ndrongo zinu, wasina mafundi watru ngo, Mwenyezi Mungu amdjaze kheri, fundi Ustaz Bashiru, kangu djondo Marseille, na fundi Abdulaziz, ukaya wosi mongoni mwa wandru, raka yapvo, haina wakati rakobwa live, horongoza na swatu wanu, haina wakati rwa kwambio kaze ndrongo zizo ntsi ndjema, wanu pia ngo mashahidi ngo yapvo, sirehe harumwa live za timu ndraru, mimi na bwezi live izo kado ndraru, wanashe hatru wahe yapvo, riwarongoza, ni mwana mtukufu pvahe, mwana miaka pvala, riwarongoza mbuka ze ndrongo zinu, ngaziri sawa mana ngazidjo kana mwiso, ngazidjo dja nayi. Mwana mtukufu, nyinyi mtso harumwa ze TikTok, ngamdjo mweleza mbapvi heli ze ndrongo ziko pvira harumwa e TikTok, lukaya, zinu tsi ndrongo zalisa rangu hale, wandru wako capture wazipve harumwa internet, wanashe wanu, wako udjuo kazi ndrongo za zilo harumwa public. Apvo mrongozi wala wandru wa kwatsuandza ze ndrongo zinu zitsambalie, mana eka kwadja kwandza tsambalie, hena mndru adjo kaba kuhahe hafanye live, hau yakofanya, hadjitsatsaza na ze ndrongo zafanyao. Sha ze ndrongo zinu zidja zikofanyiwa harumwa tenge, harumwa public. Mimi tsihe yatiwa, mimi, rahana djahi ya sharaba mwanamshe hatru wakapvo wado hamba, ukadjo kiri capture ritsambaziwa. Apvo ze ndrongo wako zidjuwa. Ngayi wana matukufu, ze ndrongo tsa zidja rwambio ka sisi ngaripvinise wao ze twabia zidjihundru harumwa TikTok, haina wakati ngarizambao na mzie, na mzie, no kwadjarishie, kwadjarishilie. Basi utimizi, ntsidjo kamili haku, inshallah, mwana maturamu. Ha, rongowa bawe ka utimizi, sitso bayo mpango, rongowa mtukufu. D'accord. Afu ridja harumwa wanantsi hu ze ndrongo zinu zadja zakotsambalia, usiku yo wa asubuhi, mi na Ustaz Bashir, ha, hiya yapvo harongoza, oye mwanama mtukufu yapvo, mi mongoni na hiya yapvo, tsirongoza wanama mtukufu yapvo, ka mwanamshe mkomori, kadjadjibwa ne makalima namwambia yapvo kazi roha nayi, mana mwanamshe wo tsimwira message en privé tsamba ze ndrongo zinu ngazirisao, ze ndrongo zinu udjuko bili rentsi, parce que ze ndrongo ziritabisha. Ye mwanamshe wo kadjadjibiwa, hanirongowa devant tout le monde, hanirongoza heli ya kuhandza, hamba ndrongo na mimi natsohamba, alhamdulillah, sisi kadjaranga nayi, mana yo nde objectif yatru, nde uka wandru ze ndrongo zinu zizie. Basi halafu idja hata, idja ihundri ha, harumwa ze ntsu za mwiso zinu, ze ndrongo ndizo zitsambalia. Alhamdulillah, ridja hundru taratibu mana mwananyasi, before you hashindi hadjeleza, haritsasa ma uka ze ndrongo zinu, hata Mwenyezi Mungu ne wanu na Komori wontsi pia, harumwa TikTok, ukaya ze ndrongo zinu kazino pvira tsena, alhamdulillah. Sha, ho kantsi kemle haku, yo nde mangu na tsanda mwesa ndoka, yenye haini ulo na mwana hahe, na mtunde ndro TikTok, izo yafanyao, mana mdjo amba ka wontsi, wontsi, wontsi pia, sha ngapvo nusu, alhamdulillah, ngarudjo amba alhamdulillah, sha ngapvo nusu, raha kwatsushinda wambese, kwatsushinda welewe, ka ikasi dja public, yapvo reka ça soit Facebook, hau TikTok, mahala pia ho sawa. Basi yapvo nde mana kwanza mbio ka hena mndru natunde, hena mndru nafanye attention, mana ze ndrongo zinu, kazitsi za bêtise, ye ndjo, heni djo heya harumwa réseaux sociaux, yatsuka mbo ka yangapvo différence ya TikTok na Facebook, mana ho mahala pia kapvatsi ho sawa. Ye djo be wahula, apvo nge prêt, nge responsable nezi djo komhundra. Apvo hena mndru djo koroha na be makalima djo djisa. Mana sisi suha yapvo rifanya risomo Kur'ani, suha yapvo ramba, fundi watru wamba pvo reshelezeza, karidja paro na mndru yazo capture yazipveha. Sha no wazidjuwa wao kaya, haini mndru yafanya mbi nde zi capture ole zipvehwao. Bahi hau kantsi dje kantsi kamle ndo tsomwambia wanashe hatru, ukaya na rentsi, wanashe hatru, heni mndru djo kofanya video, na ndo djo heli yarongowao, na ndo djo ka pvanu zinu, ngapvo ngena wadzadze hahe, ngena baba madeni na wambia harumwa zile unafanya, ukaya si ngasina baba hatru, ngasina dzadze hatru, ndo natsora Mwenyezi Mungu, au kaka tsora, au natsora wa baba hatru na dzadze hatru. Izo ndizo na kwanza nambi halafu utimizi, ndo wananyasi wanu wamba kaya fundi Djibrilu haheze arenge video yinu haipublie. Tsi kwanza nimwesheleze nukaya, fundi Djibrilu tsi nde yarenge e video ya capture ya ipveha Facebook, ye video Djibrilu haifanya 2 jours après ya kueleza, ina pvo fundi Djibrilu lande hazi yahe, lande, wonde ufundi wahe, nge obligé ne sezenda wa mbi, ne zenda, ne, yazihauwe. Halafu ye video ila ikapture wa wapviri ntsu mbili nge ustazi hakodjusa ya yonese. Na pvo video ila ngedjo hundru ka harumwa 50% Komori wasa wewono. Bahi ntsudjuwa sababu na basa mdjo mkaze uka fundi Djibrilu, katsuandza hundru wa monese ila, ya nese ila video, na pvo ili kayone hara ustazi ye kaya djaka ya ivumbua. Apvo nge mwana maturamu zona kwanza nambe lo kaya, alhamdulillah, mwananyasi mtukufu before inenga mwanamshe hatru, ya kabala waili watsasa ma alhamdulillah, kwamba kwanu zirenda tsena, Mwenyezi Mungu na watukuze, inshallah taala, ya uheze daraja hadju, inshallah. Apvo ndi mana tsukandza mwenje wana matukufu, ndo fanya attention, Mwenyezi Mungu adjeleke za birasa zibiri, na umwambia ni kalima la mwiso ndo kaya sisi riko ka harumwa TikTok haku haku, radiana ukaya relwana, ruhadisi ambo kaze ndrongo zinu, karino paro ziheza tsena, parce que wandru wafanya zindrongo zinu, wakubali ukafanya nayi. Apvo rangu wafanya nayi, apvo wakudjua djikubaliya, watsahe samaha, apvo ngari changer sujet ndo atsi zila ndrongo ritsilo ziheza nazo wakati. Oui. Apvo tsikandza mwambie nyinyi wa Komori mdjundru wa ma Facebook, na nyi wasaya, amuri mtsahaoni, ukaya mwanama mtukufu, ukaya hafanya zindrongo zinu yatsaha samaha yadjitsaha, hadjo handza nyi mdjundru harumwa mahala piya, zindrongo zinu, inshallah taala, riziziye, bado wakati, alhamdulillah, ze roho zatru tulia, ba wanadamu wafanya nayi, wafanya makosa, watsaha samaha. Raho djaka ukupe fundi ustadhi Husni, de ukaya e débat inu ngari amini ukaya ngo usiku zambishiha, ngari amini ukaya TikTok ze ndrongo ngizo zendao barabara, ha ukaya la plupart ya wanadamu wafanya ze ndrongo wadjireconnaisse. Sha inu ika hudja ba e mwananyashi Mbatru Junior, haheya pvanu na uhamba makalima, na udjonesa, na urongoa fundi watru, haonesa uka e makalima fundi Djibril akohamba Burundi na izo, hari izo ngizo sawa ne makalima na shola kouyamba. Ya Latwif, haulaumu fundi Djibril ba hamba kalima la bahari. Katsuelewa ya ukaya, heka hamara wa TikTok, ngudjo kanga pvwalo wema, sha mfiyo ola, pvala iwolesa zontsi piya, na pvala owarenda ze nayi wao ndo warongoziwao. Warenda ze nayi ndo warongoziwao, ndo nisa ya ukaya yo de mana e débat inu yahadja, ndo uka e mwananyasi hadja karongoa shimafitsi, sha ngarombo Mnyezi Mungu ukaya ila de video yahamba, kana uheya pvanu ya make fundi watru respect tsena, hau yambe mafitsi, ha ukaya ngasi pvanu, ngaridjo udjibu, na hayini heli djo ka ukaya, ngaridjo uréagisse, eka mndru ndo andza ndje fundi watru nayi, tukufu. Ho udjibu harumwa mwananyasi Gama, mwananyasi Gama, wallahi ladhimu ngami ndo mwana Gama, na mwesheleza nukaya, bon, makalima yo, ndjeshe video, mimi ndjeshe zo hamba, sha tsikandza mwesheleza nukaya Gama, alhamdulillah, we mongoni mwa wandru kaya mi humona haku harumwa TikTok, na mwesheleza nukaya we mongoni mwa wandru kaya, woto, wenda hata wakati, wakantsi wesheleza. Ngami wandru pia ngo shahidi ngo yapvo, uka wakati yo kantsi eshelezwa na sho hatru, yo kantsi wamba djao. Apvo ngiya we video yeka usta, eka fundi watru Gama, zo kweli hatru wa makalima ayo. Apvo ngendzo yadje pvahe yatsahe samaha, mana mimi ndjesha ye video iyo, sha apvo umuhimu ndo tsokandza ntsondza rishelezane zapvira, ndo ukaya alhamdulillahi, ze ndrongo ngizo tranquille, si rulo hunu TikTok, mashallah. Kapvatsi wandru kwatsu ila débat, ila débat, alhamdulillahi, wandru pia wahadiana uka ze ndrongo zinu, ngazizilwao, ze ndrongo zinu kazina wadjiri tsena, no ritsizambe tsena tengweni, ze ndrongo zinu kazina hezwa ni Facebook, ni pvahanu. Apvo tsi comme ça ni zo Facebook, inshallah taala, henu djoka haone video yinu, na izime, henu djoka haipartage ya mwananya, na izime ya resta afiru ya izime, inshallah taala, ndo djo shinda ravansi hasontsi pia kamwe wa wetu. Mashallah. Marahaba mendji mwanama mtukufu, turamuri djibu, barakallahu fik. Mashallah. Watukufu, marahaba mendji, fundi watru Said Bashir ikao, hukaonyesha harumwa mdji wa La Réunion, apvasa usa hurangariya hunu Farantsa, Marseille. Ndo wambia watukufu ikao ye débat ya TikTok, ngarombo Mnyezi Mungu kasaizi ya pvanu rangu leo, karina undjia harumwa débat za TikTok, pvo Mnyezi Mungu adjo ridjaanlia ukaya rihundru le dalao, owanashe watru waelewa, ha ukaya, ndo ndropvo za djahelila, baba nda zidjahelila, la ngari amini ukaya le dalao nda linu, ngwadjo uelewa kana uzifanya tsena. Ngari amini uka ho udjimlifu wahatru si mazababi. No wandzo warongoze fundi watru, na wadodjua ukaya ye mafundi ngwao wendji, na fundi Djibrilu nge incomparable, haizo yafanya hosoni mwa Komoro ntsi pia, ha ukaya owadzadze hatru no wababa hatru, wabuwe matso kwadjaona fundi ikao yakofanya izo fundi Djibrilu yafanyao. Karina upva mndru nafasi, yateze fundi watru adabu. Yo nde makalima riyambao. Ha utsaha samaha, ha udjimlifu, waho wa Komori, eka itsoka rindjia nayi, sha, nariziye hadisi inu tsena, itsiheye tsena, ridiwaze TikTok, ike hama sa rihundru le dalao, hata mpaka dayapvo, boum, longue vie à toi mon frère, parce que à tout ce que tu as dit, mwanama Gamal, sha ngamdjo kaya, ngamdjo subuti nambe, longue vie à toi, ha ukaya, we nde mwanama, we nde mwandzani wangu, naridjimesure e makalima. Hata mpaka dayapvo, boum.